Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabarnya hari ini? Berhubung pada saat ini kita masih dalam keadaan suasana pandemi COVID-19, Bapak berharap kita semuanya tetap mematuhi dan melaksanakan protokol kesehatan. Ada yang tidak hadir pada hari ini, Bapak meminta kepada ketua kelas untuk menyiapkan dan memimpin doa. Pada hari ini kita akan belajar membuat pantun, yang dimana kita akan menggunakan model pembelajaran cooperative learning. Harapan Bapak pada hari ini kita mencapai tujuan pembelajaran, yaitu yang pertama, melalui model pembelajaran cooperative learning dengan kerja kelompok, siswa dapat membuat pantun. Yang kedua, melalui model pembelajaran cooperative learning, siswa dapat membacakan pantun yang telah dibuat dengan intonasi yang tepat. Sebelum kita membuat pantun, Bapak ingin meminta anak-anak sekalian untuk mengamati lingkungan ruang kelas kita. Setelah anak-anak mengamati lingkungan ruang kelas kita, apa saja yang terdapat pada ruang kelas kita ini? Bisakah kita membuat pantun dengan tema lingkungan ruang kelas kita? Ya, tentu saja bisa. Bapak akan mencontohkan pantun tersebut. Berburu ke tanah rata, dapat kelinci jumlahnya 5. Kelas ini milik kita, ayo kita jaga bersama-sama. Baiklah anak-anak, selanjutnya Bapak meminta anak-anak sekalian untuk membentuk kelompok. Silahkan hitung 1 sampai 5. Kemudian setelah itu kita akan membagi menjadi 4 kelompok. Silakan. Baik anak-anak sekalian, kita sudah terbentuk menjadi 4 kelompok, yang dimana satu kelompok masing-masing terdiri dari 5 orang. Bapak akan memberikan 1 lembar tugas untuk masing-masing kelompok, di mana nanti anak-anak sekalian berdiskusi dan bekerja sama untuk membuat pantun dengan tema seputar lingkungan ruang kelas kita. Bapak beri waktu 10 menit untuk anak-anak semuanya, masing-masing kelompok bekerja sama mengerjakan tugas tersebut. Waktunya dimulai dari sekarang. Sudah selesai anak-anak? Syukurlah kalau sudah selesai. Maka setelah itu Bapak minta masing-masing kelompok untuk membacakan hasil kerjasamanya di depan kelas. Silahkan dimulai dari kelompok 1 ke depan. Baiklah anak-anak, akhirnya kita sudah selesai dalam belajar membuat pantun. Bapak ingin bertanya, bagaimana perasaan anak-anak sekalian dalam membuat pantun? Menyenangkan bukan? Pada pembelajaran hari ini, Bapak senang karena semuanya aktif berperan dalam bekerja sama. Dan hampir semuanya sudah dapat memahami bagaimana cara belajar membuat pantun. Walaupun Bapak lihat tinggal beberapa orang saja yang kurang memahami. Baiklah anak-anak, kita cukupkan pembelajaran kita pada hari ini sampai di sini. Sebelum kita tutup pembelajaran pada hari ini, Bapak meminta kepada ketua kelas untuk memimpin doa. Bapak akhiri pembelajaran kita pada hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.